السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق سنة أولى إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو لو بريزون، ولكن غنشوفو لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو يعني هنايا كنعرفو بأن لي فيرب برونومينو يعني كلمة اللي هي قليل فاش سمعتوها. لي فيرب برونومينو ولا أن فيرب برونومينال، أن فيرب برونومينال، دي فيرب pronominaux. Alors, je fais les verbes pronominaux. Je nomme les verbes pronominaux au présent. Les verbes pronominaux au présent. Les verbes pronominaux, ce. Par exemple, se laver, se promener, se lever, se mettre, se tenir, se réunir, etc. Et là, d'accord ? Qu'il laver, qu'il se laver. D'accord ? Se promener, s'enfuir, s'évader, etc. Il y a les verbes pronominaux, on a les verbes, les kebdos, se, le verbe. Se laver, par la bannière en chauffe-eau, se laver, se réunir, se mettre. Bien. Il dit, awal haja. Voilà qui n'a qu'un sarfou à les verbes, à se, à y'a qu'un sarfou à le verbe. D'accord ? T'as qu'à savoir mais les pronoms personnels. Je, tu, il, nous, vous, il avec s. Yani had ce, bhal la gna, juz min le verbe. Juz min le verbe. Afwan. Juz min le verbe, yani hatta hiya raka tsarraf ma'a le fi'l. D'accord ? Hatta hiya katsarraf ma'a le verbe. Hachi la ghadi nchoufou fa d-dars. هنا حاول ما امكن باش ندير ان اكزومبل دو بروميير جروب، ان اكزومبل دو دوزيام جروب، يا ان اكزومبل دو ثوازيام جروب. انني حاول ما امكن نعطي مثال في ان فيرب دو بروميير جروب، فعل في بروميير جروب، وفعل في دوزيام جروب، وفعل في ثوازيام جروب، باش نعرفوا الطريقه ديال التصريف ديالهم. هنايا ضروري خصكم تعرفوا كيفاش كيتصرفوا لي فيرب اون جينيرال او بريزون. عاد ندخلوا لي فيرب برونومينو. داكور؟ Se laver, ER à la fin, premier groupe. Se réunir, IR, deuxième groupe. Se mettre, RE, RE, c'est un verbe du troisième groupe. Se laver, il a qu'un sarraf, il a le verbe, il a l'arto, se, tu veux le Ahmar, ou à l'ouk, sarraf, diable. Se laver, qui m'a dit comme se, quand sarraf, m'a le verbe. Se laver, je me lave. E, il a la toa, se trouvait le me. Je me lave. E, tu te laves. ES, il se lave. E, nous. La toa, naya, had se. Je, katouli me. Ftu, katouli te. Il, katouli se. Katajal asal diala. Il. Fnou, kandir dour diel nous. Nous. Yani had se, katouli nous. Nous l'avons au NS, vous, nefché, nous ou vous qui intégra. Nous l'avons, vous lavez EZ, il se lave. Naya, il, me fait HS, ce, kadalik, il le fait HS, katouli ce. Yanni katarja al-asad yalha, il, je joue, savoir il le fait S, sans S, et il avec S, le fait HS. Il se lave ENT. Je me lave, tu te laves, il se lave, nous lavons, vous lavez, il se lave. Dans le cas, quand la terminaison, les verbes du premier groupe au présent. Je me lave, ES, tu te laves, ES, il se lave, nous lavons, ONS, vous lavez, EZ, il se lave, ENT. Alors, je fous le deuxième groupe. Se réunir. Neshe. Je me, tu te, il se, nous, vous, il se. Attends, ça le verbe. Se réunir. Deuxième groupe. Je me réunis, IS. Tu te réunis, IS. Il se réunit, IT. Nous réunissons.
I2S-O-N-S. Vous réunissez I2S-E-Z. Ils se réunissent I2S-E-N-T. Je répète aloud. Je me réunis IS. Tu te réunis IS. Il se réunit IT. Nous réunissons I2S-O-N-S. Vous réunissez I2S-E-Z. Ils se réunissent I2S-E-N-T. Adam Misba, deuxième groupe. Quand vous mettez la terminaison derrière le verbe au deuxième groupe, IS, IS, IT, I2S-O-N-S, I2S-E-Z, I2S-E-N-T. Bien. Troisième groupe. Troisième groupe. Se mettre. Je me mets TS. Tu te mets TS. Il se met T. Nous mettons T-O-N-S. Vous mettez T-E-Z. Ils se mettent T-E-N-T. Je me mets TS. Tu te mets TS. Ils se mettent. Nous mettons. Nous ou vous ou il avec S. Qu'un juge y a T-E-T. Qu'un T y a l'asr y a le verbe. Ou qu'un ouah T y a le verbe. شاجد تابلو مغير تي الاولى ما درتهاش ما يعني ما درتهاش مغير علاش حيت كاينه في الاصل ديال لو فيرب والثانيه ميت هنا تي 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 هنا تو تي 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 هنا في الاول جو او تي او ايل كاين تي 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 ولكن في نو او فو او ايل لافيك اس كاينه جوج ديال التيات داكور ولا راك ولا كتلاحظوا راه كنديروا الشده فيما كيكون عندك جوج الحروف مكرره في اللغه الفرنسيه كنديروا الشده على دوك الحروف سمعوا je me mets tu te mets il se met nous nous mettons vous vous mettez ils se mettent d'accord هذه غير ثاني كاضافه باش تعرفوها لما كيكون عندك جوج حروف راه كديروا الشده je me tu te الى حطيت هذا السو كيتكونجوغي نفس الشيء je me tu te il se يعني كنرجع ثاني سميتو الاصل ديالو سو il se Nous, vous. L'ishkal fait nous ou vous, ma kèche, hit kan karrohom. Nous, vous. Il se, kèche, a tel hal, il y ma fèche, est il se. Afon, adir aoud. Se mettre, je me mets, tu te mets, il se met. Je me mets, ts, il se met, ts, je me mets, ts, tu te mets, ts, il se met, t. Nous, mitons. Juge yatiat, 2T-O-N-S, vous mitez, 2T-E-Z, ils se mettent, 2T-E-N-T. Yanni la lahtounaya, ce qu'est conjuga, les pronoms personnels, kemlin, je me, tu te, il se, nous, vous, il se. Yanni, anna, je, tu huma dabba li khassna naqlu alihom je me tu te il raha l'asl dialo il se hatta il li fiha s il se nous ou vous kankarrohom je me tu te il se nous vous il se hada bnisba se li kaytkoun fi le verbe bnisba premier groupe la terminaison dial premier groupe راه درناها السنه الماضيه لا تيرمينيزون ديال لي فيرب دو بروميير غروب كنحيدو او ار وكندير او مثال je me lave e tu te laves es il se lave e nous lavons ons vous vous lavez ez il se lave et يعني لا تيرمينيزون دو بروميير غروب e es e ons ez ent deuxième groupe neuf chez je me tu te il se nous vous il se La terminaison du deuxième groupe, je n'ai pas. IS, IS, IT, I2S, ONS, I2S, EZ, I2S, ENT. Je me réunis IS, tu te réunis IS, il se réunit IT, nous réunissons I2S, ONS, vous vous réunissez I2S, EZ, ils se réunissent I2S, ENT. Troisième groupe, fait trier la terminaison.
ما عندهاش لو تيرمينيزون اللي هي فيكس في كل شيء ماشي غير في لو بريزون في كل شيء راك نعاودها وكنكررها ديما هاد ثوازيام جروب ما كتكونش عنده لا تيرمينيزون فيكس داكور كيتغير قدر لا تيرمينيزون تكون بحال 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 لا بارفي ولكن كيتغير لو فيرب كيتغير لو فيرب باغ اكزومبل لا تيرمينيزون ديال امبارفي هي اي اس اي اس صحيح اي اس اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي ولكن لو فيرب هنايا كيتغير هذا هو الاشكال هذا هو الاشكال اللي كيكون في ثوازيام جروب صعيب ان لو فيرب يتشد حيت الا ما كاينش تغيير في لا تيرمينيزون كيكون تغيير في يعني لا تيرمينيزون هي كتكون فيكس غير هو كتكون عنده شحال من لا تيرمينيزون بحال دابا ثوازيام جروب لا تيرمينيزون ماشي ما كاينش واحد لا تيرمينيزون كاينه عده لا تيرمينيزون يعني الاخير ديال لو فيرب ما كيبقاش ديما هو ماشي بحال هنا او اس الى اخره هنا اي اي اس اي اس اي اس لا هنا كيتغير بروميير غروب بين او او اس او او ان اس او زد او ان تي دوزيام غروب اي اس اي اس اي تي اي دوز اس او ان اس اي دوز اس او زد اي دي اي دوز اس او ان تي ثوازيام غروب فيه شحال ديال فيه شحال ديال لا تيرمينيزون وكل فيرب عنده لا تيرمينيزون خاصه ما كاينش ماشي قاعده انك هاد لي فيرب هاد لا كل فيرب عنده لا تيرمينيزون هي مختلفه يعني هنا عندنا اس اس تي او ان اس او زد او ان تي نقدر نلقاو اكس بحال لو فيرب بوفوار جو بو اكس تي بو اكس الى اخره يعني كاين تغيير بالنسبه لو ثوازيام غروب داكشي اش كنقول لكم لا كونجيغيزون خصها تحفظ لا كونجيغيزون خصها تحفظ باش الواحد يخرج من باب واسع تو سامبلومون نتمنى ان الدرس وصلكم لا تنساو تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد كنتمنى لكم التوفيق السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.